Edekke edekke sil sadara. Ei ye se paror. Mui tomare dekhim. Ei je sinittun elunge mui degebar sangor. Tumi sei pariba, degi pariba. Te ei se so. Oi yo. Ei je siniyo sadara. E gaccho hom namolok gach hijeni. Te aro ye rip rip. Ei ye tomare degem gaccho. Tumi sei paror. Ei se so, edekke guri ejon. Te aro tomare degem ikkunu mui. Ei ye morbo nangan bile Bandro Gumur. Ei se. Ei je mach hangara bile iyot kom se kom 15 hoite 10 kg hamakkai pai. Ei se tomare degebar sangor. Tumi degi pariba. Te init bile ije hala oi song dege. Te ikkunu je, te accha bhai sahab, te je tui ijegun hala guri dekkocchi. Te ikkunu andar oi jeyegoi oni, ei je tumi se paror bap-bei ma-bon lok. Ei ye indi emon tanyang. Iye ole hi nang hoide happo. Ibe ole happo. Bile, ibe bile bandor gumor ne hotte. Agedi iyot bandor thande bujo. Agedi bile. Karon ei du gum jan. Agedi bile iyot bandor dak. Iyot thanete agon, ei bandor gumor thande. Accha. Te ikkunu ijegun je hala, andar oi ejer, te ami debong ni ekkena? Umulli ami bujje ye bek, sel mare ari hinade, umulli hinade, accha. Pacchono sobo. Te ibe iji bade? No obo bai, ecche hitte ole belan jeye. Accha. Hintu iji do pari bo pore de, o, tumi iji hinade bo pore de. Te judi hamakkai suge paribar lokkon ole do hono osubide nei. Ar judi suge no paribar lokkon no ole do sombhob noi. Ei ye, tumi so, bap-bei ma-bon lok. Ini homologo jaga oi pare, i hon adin bojocche gaj oi pare. Je gacchot ekko mane pagocche gajo biji pege akkun, hei hai. Sibe singori pori buroi ek bo guri pocchegi thengan tumi so. Ibe ekdom dol gacchot. Nade, suguri gulo gaj. E gaccho nang bile suguri gulo gaj. Te iye se agine sekke pagocche biji agine sekke iye udine sottun na theng purine. Edekke. Jaga sekke mori jabo, gaccho sangadik dol. Iye se tin palle balok put nei hole. Ekkan goror 12 bo do, oi. Ekkan goror hamakkai 12 bo. Iye, mare. Tin hotta pai. Tin ser hotta pai, ei gaccho ibe hi gach olode si dol, iye, sogori gulo gach. Te edekke sogori gulo gach mo jingani eno. Sogori gulo habile jedokke rong, sedokke rong oi. O accha, mane ei gaccho rongan olode exact sogori gulo bo habile jedekken rongan oi, gaccho rongano habile sedekke oi. Te senette olode nang thoidonne, tare nangan nang thoidonne ole sogori gulo gach. Te bap-bei ma-bon lok, igun olode tora jiye lak peye, ye tumi sei paror, igun jogonyo jogonyo tora ejine mach hangara toge paron. Ei ye ini hon adin bojocche ye tumi sei paror. O bap re bap. Te guys, degangor aro bar bar. Mui ekbaro noi ejong. Ejanye ye noyo degong.